Hagini ki kendiat sengi unong ilam keseng kongres ubadairu MLA uba Roni V Langdo ula kentho da ka baong bau MLA ke BJP uba Sanbor Sulai sim lakren ai hapo ke yang dorbar thawan nagliang uba Sanbor ba penpainia ula ong ke jengkren jong uba Roni kamdei ke jing shisha ula berrab da ka baong ba baro istayo uwan sa ke yang dorbar bat habai dei ba ke jing bamkren ai nagliang uba Sanbor ula ong ba udon hakaliang sensar bat labun ba baula kren hapo ke yung dorbar thawan kamtam hakisnem ki baladap hakapor ba kajela kasakta ha ka klam covid ula berrablu da ka baong ba hagjinga kren hakitu ki por kala ya rap ya ki ba ki basakta ha ka klam covid ula ongru ba hakapor ba wan gejing penbena nak sarkar pedeng ya gejing pentrai kam ya ka CEA nagleng jong ka HYC kala penlong ya gejing elang men persya bat udai wei ubala kren bat paru da ka dorkas syau menteri rang badu kari Narendra Modi bat syau Amit Shah ban dawa badai ban pelat ya gejing pentrai kam ya ka CEA ha ki scheduled area ulaong ba watla uklem kren ha yung dorbar handrai ukot ban ya kren bat ki officer bat usim ya kata gejing ong ba ki kam ki kren kam jam ban ya ka ktien bat kini ki dei ki ba ule nak benta kejing mentoi ki padba ngai iya kot kuwar mdaski ya ka allegation jong ba Roni Emily na melim ba ngam jupai assembly ba ngam jukran na po assembly te hisya kalong ka bom sisa ba imda tip ba ya ka ground reality manangane bol recently ka balong assembly baru istiong aten te Hakabede ya kabangamkan hapo assembly na marap kawai ngadon opposition hapo ruling. Te kawai pat kalong ba nga assembly bis hapo proceeding jaga assembly abon bangakaran. Ngakan mau hakapor juga bakada ban ngatu ka covid. Kujing pang covid kabala serkai bah gitu kisnam baladan. Ngakan mau ngilai kerenjur ngalakran mah apa assembly berengkam magum gitu isu gimana keren apa assembly hadu kaba kala pelong ya ka government jungi MDA 1 atau por apa jika jinglong chief minister tu korat sama ban ermak ban sanction san paulak ya kawi ke constituency hak bakal long ke jerap ke bakal dah kan ya keren ke jungi apa floor of the house ke proceeding ka don apa assembly te kitu gi di issues ki bakum hatu kapur ke pai bak chan kamba bangi di menia cekok pane kren tengya kren ni katu bangi la yo san po lak ako wi konsensi kalau long ke jarap sibun ke bangi la ai mo jarap pisa ya kitu ki baduk ki bakardu ya ka ki jarap ya ki marba mardi ro khau dai phane sini ki biscuit ya ki buruk sudnyat ki bat ki wi di jiron kam jong ki pai ba ka jing jong ki baman gas ni te deban kermau ka ba bun bangakren na bantakan kanek covid hapo assembly to kalau ke jarap pot kapur kum gitu gi isu gi deban kren te deban kermau ka ba hapor baka wan ka notification na ka central government ka ba de ka CAA mo te nagaling cho HYC kala organize ban oppose ban persya ya ka jing penrekam ya ka implementation juga CE hangne hapo state ke jungi te ngadi way ngakan mau ba HSL kum CM atau por manga ba sila apeng silak mut ki pai ba amanan student kum gitu ki bangal yo ban kren ya ka CE om tanga jing kren ngala pasun sai ka memorandum siapa Prime Minister Narendra Modi di Amit Shah ji kabangal ay kopiru yau ba Robert Kharjarin hap kmat upat ba ya memorandum kabangapa sha Delhi ba ngai ladawa ba pila pi ya kasih amla pide ban exam bonum dai ban pentrekam hapo sexual area baga sel government ru lembaga intervention jungi kum ke parti ke BJP bagilet atau por kabakila pelat kila exam no ban implement ya kasih apo sexual area kita jadi gi berangkam ban keren ba te lakat maru hakabade ya ka UCC ka uniform civil code bagi ong mo ban penterikam hari India bro kowe
Kuma to kapor ke bang kran piki press nga karut ka press conference ro khot ka mga ai ka memorandum ka suggestion bat ka appeal. Shadu Narendra Modi ji kum Prime Minister Amit Shah ji kum Home Minister hang tur nga kran. Kibarun kam gitu ke ka UCC ka ba deban exam kumju kumolong ka CCA ba umdai ban petrai ka be ka po 6 schedule area kitu ki issues ki ban kran. Te ki babon ki ba na bataki issues jonga jaj beriu pinong KLP ngari keren cepo Delhi ngai memorandum ki jonga cepo Delhi ki suggestion ke appeal jonga cepo Delhi ka kamraman bangali cepo Delhi ngam jukran ban keren bat ban ai bergejing tho ade te kum kita ki issues ki ban keren temen ta haga bede ya ka jing ong ju baroni bangam ngam ju keren hapo assembly te habang adon opposition ba kinu kijing kijing kam ju ki paj ba hak konsumsi jonga kham tam namar ba jonga te mendon kam ban keren hapo assembly keren ya kai namar ka adep keren man ka singa cek keren saki officer ngalai rung saki various department ngalai rung chief minister malai keren ngalai rung saki deputy chief minister malai keren ngalai rung saki minister concern malai keren man ka sing malai keren saki head office saki official bagi officer of joki department ba fair man ka sing keren berkat ki bangalit ban keren di jalan kambaro kilong kam dengan leyu ban wasted my time ban pur yang abangan keren hapo asam di kamtam bangadon hapo keruling nomor ba kita gidi mga ko aban pensay kanang may Roni indup yo ya ke sisa te kajingkran jongaru ki bobon ki ba hakabede ya ka konsumsi ngakren te ka bomdai ban kren dengan leyo ban suplut kaya ka ka por long very precious time waits for no one te ngakren man kasi ngakren larang amkran assembly ngakran siki department of fair ngaya kendu ki officer meneru nyok rangut ki officer man kasi ngakran te so ban ong takata nomor ba fi gaktin pareng gong words speed louder than words kakam kakran kam jam gaktin te nga adop ya ka polisi menta banga khala kam puduna ngakran ngatri bi kakam